Bangla basa. Chini koro borok ni remis tamo aloni. Berma riya khe aloni. Moso riya khe, som riya khe akhata. Aloni alasa akhata. Neremis Kokborok hwnkhe aloni. Khobodar, khwna nukhung samung tangnani, tamo mai tikoni bosong mai kwtal chanani bagwi tam khainani? Abo o mamla mwsa tangmani jaga tongo. Khwna o para kernani, bochon mwtairok mai chanani, jotono aloni ma chabainai, bukcha aloni mai ma chabainai. Ni saklai di kami kosoko ochai. Ekai bobona neremis hin. Jan mane berma kwrwi khaino neremis ble. Ekai nwng berma kwrwi chini Kokborok bai khe tai hinala aloni. Hwnkhe tak sai manya. Chini Kokborok gila ma kwmai thangbai kha chwng. Nong yango tep kwma kha. Swrwngnani pumani sikinani hinwi sachinai. Ako tola bo kha sikijak ya khu. Sikinani, sikinani ba tamo bo Bangla sibla sa. Sikinani hwnkhe sikha Bangla. Kintu swrwngnani atwi ta, ekhai atwi ta wngo, ayang.